Hai dolok lam sokote kaisa katal video. Dolok norok sao numana thangnai 18 March 2025 se saklai jangmani 23 tarik hai keba tini TTADC bai sangsajak Tripura Idol Season 2 ni final wngna tongmani. Haban obo tini tei wngglak tamoni bai hingkhe norok obono chung o video ni bisinti pura full details bai salai hain bai video no paisajak naina tapogdi. Tripura Idol Season 2 2025 tini hai keba 23 tarik wngna tongmani. Obo Tripura tak je issue hai keba ruman scheme no tini je lama kasalaimani tei issue choli tongmani oboni bagui kisa jora ni bagui obono postpone hai keba mwthakjaka. Obono nog Mr. Apon Deborban Facebook page tipu norok nugui mano bo je sai rwkha je obo kisa Tripura o je lama kasalaimani tei jeng jeng lama kasalaini road block khaimani oboni bagui Tripura Idol Season 2 ni final wngna tongmani obo koyek din bagui postpone khaijak hinui. Tai o final buphur wngnai hingkhe oboni final buphur wngnai obo tak puchukjak tei saklaijak tei obo dakti no tei TTADC ni Facebook page tei social media site dogo saklaijak no final buphur wngnai. O Tripura Idol Season 2 ni final no tui hatai kotor o kasi tongnai buphur tamo saka norog kisa khwnawui naidi. Main issue jangkai ke Tripura Idol abono tino ngai khna Tripura Idol tongo tei aboni tino khna roman script no mathaknai tei rok thanani hiri sabari tongo abono ang koino musungo logorokno jotono phaibaidi roman script ni bagui chung kasulaina tei chung protest khailayan khna o Tripura Idol lokno chung thangya tui ajago chung naya tui chung KTV tonglaina abono chung mwthaklaina khnani haisalo chung chini live chung chini roman script no chung tei abo khaibamani chung jaya nang yakare mian chimi phaimani tangai borok akno support khaigara Tripura Idol khana nang khna chini Tripura sarok aro tongbai mani nugi da borok tangai borok abono ma abono support khai abo ba ulo phan khaimano abo ba tabuk chung khai tongo chung bhaki abono muthak manai ba abo chung je roman script ko borok khai sarun tong sila chung tei khali yarun tong different respect ni se borok phaimani amuni bisingo chung khana ka je Tripura Idol ni bagainya khana obungnai hinanya chung amono nahari maya chung amono gosi maya sudah Tripura Idol sini importantnya omani kong sinya bagai omani kong sana bagai roman script ni bagai chung hoja lahar ka solaimani ojino hatai kotor amon hingke dolok norok video tei brok samani khnawi tei nukuni mangkhana je hingke hatai kotor je kasonai ujuro sao je Tripura Idol Season 2 ni final obo besi important je haini bagui joton roman script no tini je soba hai ke je road block choli tongmani o jaga phaini jotono support khaipari hinui buku kobokha hingke noro o video nugui bumano hingke tei kotor news ko obonu je tab sujor tei hatai kotor je kasumani obo tei borok maspon gari khatei kasate tei gari rok choli tongkha noro video screen nugui mano tini sarik jor tei kasujak oboni por hingke tak jor tei orko ke borok kasonai tei road block khaine gari khu hingke obo khana phungni simi taisa start ongpino ob tang tak no gapke sai mai khu haban baksa jaga khana tak sujor tei sai tongo je obo riasak ob manthe riasak jor tei no road block hai keba track choli tongna hinui hingke dolok norok road block tei roman script no tei norok baka ta wansung tongtai ta wansung phai obono comment khai sana tapokdi obono boy sana jate chini je demand তিনি যে আন্দোলন অথবা তিনি স্টেট লেভেলে নরনে যারা সেন্ট্রাল কমিটি যারা দায়িত্ব তোমার বড় থাকলে আসা পর্যন্ত চৌবন রমে চুবা নাই বিশেষ খাইয়ে কয়েকটা বিষয় নর ওয়ানসুমানি নামে আর তিনি যে মেয়র বিধানসভা এবং তিনি বিধানসভার অধিবেশন লবণর মুখনা রোমান স্ক্রিপ্ট যে তিনি যে লুকি hingke tini ni bagui astung nang sini malayan tei katal video hambai.